Chuki hala long kido Donglangso Recho Coaching Centre long UKA lapen karbilo Charlie asong atopen patirpi ponsi HS lapen HSLC asatlang along kachipo undun amumara tumaphan karcho sai kedengpon Pirthe long paprang dun nangji pulote loke Charlie hello akenang sotnai loke Charlie ke thekpena jok pirthe ra je mumang chi chardun lapen isi kereng I arisim pule hokdetta henune lapen non maloma kai ke loke Charlie ke thek kere jongsi ave pulote munit puta e hokabang ave lasonsi chuki hela ho waralongta penangan loke Charlie anathu aning ke hangpen akang tuyang deng kiledun abang pu bang phiatumta dupik tanglo lasonsi non puthot HS lapen HSLC asatlang kachepa undun amumara tuma phantame lan suse ke Charlie anat aning ke parung ponchi aphan karcho mate ningka parung asai tengponlo Bangso amai long Dr. Ronjit rong hangpen mai chari ponsi sadlang ki unduna tumaphan karcho amai mesen pen pichun pon mai long KSA CC long klembang pu Vicky rong hang John Killing lapen UKAWA asong amai phi malin intipia tumpen cherap cheto dunsi bangso asai dengpon lo nili barlo kiduk det ahem maso maratum setame ke Charlie kachepaduk pen HS lapen HSLC yang ding kachepo unduna tumma aphansi archo pon lo Lapen bangso karcho asai long Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hang lapen EM Richard Tok biatu hidat pen bangso asai ke pa junjia long kachirap dun thegapot Dr. Ronjit rong hang pen akiro pajerpon Nilip constituency Nepal lokan chukhyala long sipini raso metric ke pas tan makan kala ISL ke pas tan aso marton kan karcho amai kedeng pon masih raso karcho amai kedeng pon nangkok akhirang ke la student sat pon bisikoi la BPL below poverty line aso marton kan atung cepat duk tik pen chukera center pen pas pon hansi wide ini raso program ke News report Karbiang Long Live